Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге қазақ кезет. Мен бүгін Speak of Argus Group 2010-ден бастаймыз. Так, біз классический-дан мұна мерді тандық ба? Мұна жерді? Осы видеоны аса лайкпен қолдап жүрейік. Сімен лайк басайық. Так, мен осы адам болам. Жаман шығып отыр ғой. Ох, қасысып отыр ғой бәрі. Кит. Мен өр, ойбай. Кит. Өй, кім мынау? Мен сонда да бірінші орын, достар. Прикиньте. Так. Енді. Пара. Біз уже бірақ қалдық. Да ешті етпес. Тау көлді. Ой-бай! Тау тұрген ғо. Дангер. Ана кобра ма, крушер ма бір нәсе. Айыр алмайсын. Крушер ғо. А жоқ кобра. Ойбай, қалғандар қайды? Ойбай! Қанша су үзде отыр ма, қан? Ой, кет! Қой, братан. Қой. Қой, қой. Қоям, братан. Кет. Жыламын маған. Так, достану, что длины. Так, без кельдик. Кельдик. Пассажир мне. Біз онда жақсы. Ой, бай, қанша жерден кетіп сұған мені? Қой. Мүмкін емей. Стон, мені жыныма тейді, жыныма. Стон, әлі қырмаған. Йома. Оны сонда да бір рет қырылу керек. Так. Конечно, біз... Мұналын. Алымызды басамыз. Мәуіл. Тоқшы тенге. Тоқшы тенге. Ой, ой. Туу, мен төртінші рет қырып қысады. Так. Скайтан келді. Мына аламыз. Ой, мына да бір. Экспорт қанды. Ой, кит. Мәйір күсін, қазір мен өзіме. Бәрілер тәте болын. Оқ, жақсы топ көлі. Туу, маға лөрт. Лөрт. Стон менің жынама дейді. Аллигаторлар. Аллигатор. Так. Достар, мына ойын лагет етеді екен. Йо, жаман лагет етеді. Мына M4 дейді ғой. M4. M4 қазақша атау.
білмеймін, комментарий жазып кетіңіздер. Не ақшыл жаман. Мәріпіз. Біреу снайпермен жүр екен. Әрине мен қазір снайпер алам, снайпер ақша берсе. Ух, жақсы болды. Снайпермен жетеп, снайпермен бәрін. Ой, кетші. Кім? 300 алдырды. Қой. Қазы 8 және әлі снайпер алында. Снайпер мен жәре өрейін. Олысы. Өзіне дәрі саты олайын. Әйпсі менде. Аз. Өмір аз. Де. Нан алын күркітті. Ала алайық. Я тут подлеген. Алин, да. Да. Камерушон, да? Мэ. Мэ, прикиньте. Без него Волф Шинчана. Лёрд, ё-мой. Ой, кетей. Ой, кетей. Ой, кетей. Что было? Салылған екен. Достар, мұн лайкына сақ осы сал. Жаңа видео шығады. Скулды. Ой, мен екім сөйлемін қоймаппын ғой. Баладан бері өлдір алмай жатып. Ау, мағала. Кетін, снайпер өзің ол. Ой, бай, шоқшыты адам. Так. Мәссам. Ой, шоқшыты, кетей. Ой, мәні, снайпер өзің ол. Мәні, пистолет. Пистолет. Ой, кет! Ай! Мен адам өлтір. Барды қырыпсағым көп түрем. Өлтірек давай. Мұна өлді. Мұна өлді. Мен өлді. Так. Енді менде 1400 жана баял. Байымай, кедей оғырым. Жаңа, енді байық бөтті. Опа. Йо-май, йо. Тұлып тұрым. Та, едім сөйлесім, ғағы қалымыз көте берім бар, о. Сторм, дейді, сторм. Кішкені ағайлауын керек, мұна бей автомат алғасы. Ой, мұнды, мұна автомат тұрсы, босқа жады отпыр ол. Бірақ бұл өте жақсы автомат. Өмірімші. Мұны қараңыздар. Мұны дейін керек автомат. Бәрін қыры салат алғам. Мәрі салат. Так. Қайта қалғаным. Қалай өлтірін өтір? Ой, әні өтір өтір өтір. Қалай
Bir de. Tamam mıydı? Hey, tamam. Kaydı. Vay bir yukarı çıktı. Git. Ne yoksa? Oy Berman güzel otur. Oldu. Sticker oldu. Sticker ne sonunda? Kaydamın da sticker. Mesela olsun sonunda duru. Tabi demek ki. Oy kedi. Birini sniper. Stun. Kavamın şeydi. Necid tayaktı. Sıyıldım. Şanımın adam geçsin. Ana bu da zentini yaptı. Yaptı Sticker oldu. Tak stun Stun oldu mu? Yo ama yo ama kendi yaptı. Shot. Pistoletin yerine alıyoruz. Pistoletin çıkacak. Ne yiyin pistolet? Pistolet numaramız o. Oy şunda o. Oy. Ben de sana oğlum. Bak o zor mu çıktı o. Oy bay kedi. Hayır kız. Oy buna o mu? Ne kadar yaptım attım cört. Bir. Pistolet. Dostlar, bunu da dayak mı? Yo. Mesela dostlar, lan granata var mı? Aranızdır. Soy ket. Yandan da avtomatım var. Storm, storm. Bəri жыныма тек өтті. Кім екен айыра алмайсың? Айналада автомат жоқ па? Кіріп қалған біреулер бар шығар. Сені қырып тасташыңыз. Халк. Сені қырсыңыз. Жетеді ғой адам. Бізде. Вальтер! Вальтеріңдерші ма? Халкты мен соны снайперін алғым келеді. Өте жүрген бір. Бәле ғой. Анында қандай екен? Ох! Не деген автомат? Ой, ноу, қасқа. Кет, өлдір, тамаш. Ох, мұны жаман ғой. Чё? Шот. Өлем осым. Өлем. Оу, көмектесіндер маған. Өлтіріңдер анауыны. 15-16 кетей.
casa em erupção. Ei, ei. Үлгердің ғой та. Анан пистолетін ала ғой. Ей, қарамыш. Ой, бай, кет, кет. Тұрмас, тұрмас, достар. Жанымға дейін көтті, жанымға. Жанымын мен көтті, жанымын. Ох, шаржы еді ғой. Мен енді басқа да ойнайын. Снайпер. Ой. Вот. Достар, сіздерден қандай ойлайсыздар, террорист әлде басқа да? Жоқ, достар. Мына алтын снайперді алайын деп отырмын. Біз ұттық. Контр террорист дуэль. Ей, қарамыш. Не ғарет мұн? Құрттыр ғой мен бейтінді. Не ғарет? Мәрсің. Рақымда. Ой, бізде бір адам өліп қалған қой. Мәр құсы. Мұрғандай. Ох, мұрға патраны өзі көрі. Мұрғанда. Тұқ, қайыза. Туғанның адамдыр. Әні, жоқ. Талымы жүрміз. Мәе, ана ол айда жүрі? Кім айда жүрі? Кім айда жүрі? Ой, ой. Мәе, рүкіс. Бүгін айдасып жүр ғой өзін. Так. Ох, бір адам келі олды өш. Мәә, шыдан келі олды келі олды. Сүйін бұл басынан дегіземіз қет жөт қолдырып. Мәә, саң біздікін өш. Қанша саң қарып сізді. Ох. Мәссан бар. Ой, кешір бірден. Кешір. Сенің өлдірің көлігін жақ. Әрине. Оне? Құт, не дейді ол? Жинақта осы сонда мәссіған. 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 Шат. Шат емес ба осы мәссі? Қазақ. Бағына сұтығым айда жүрін сұтығым ба? Мәк көтін сұта енді. Қышып жұрға көтін.
Ой, видишь, как стиль залит, да? Как это? Мен уже 10 патрон алып калдым. Эй, өлүп калды деппин го, кетей. Азыр өлүп калмайк. Эй, өлсей. Так, патрондар мына. Так, так. Так. Ё-моё, мына талпан мен өзүм урчун. Так. Мәсәлән. Кит, мына. А снайперін жындау енді. А жақ, мана оман. Қаттын жақ, найт. Не ғандай? Бұй простой ма? Артынан келіп қалмай күн. Әлі. Әлі құт. Тәуе, осын әмін тауы ғиым бар ғой. О, пистелік тұр алмасы бар ма? Бестікті. Бестікті тұр алматамды. Өтеш. Өте жаман екен, өте жаман. Қайсы? Ух-ух-ух. Қандай анады? Ой, екеуде бесікпен отыр ол. Тұрме, ананы көрме қалдым мұна. Жаман қарып қолды қоймасын бады. Достар қараңыз. Есім айта алмас. Мәмін не атыскен алыс қатырым. Қарап салайық. Айда. Ой, кет. Кет, кет, кет. Қоям, қоям, қоям. Қоям, қоям. Қоям дедің ба? Қоям. Кетей. Мен 800 орында қалдырып, мәссаған менде адам жоқ деп өлтіретін. Ой, қарсы. Террорист ұрып кетті. Күте тұру керек негізі. Бізді атып кететін еді. Осы. Ох, ешқайсына жетпейді. Мынандай винтовка алып жүрмін енді. Шамалы. Шамалы. Ат өлмек. 20 ғана жедім деп кетті. Мә, мәс соғам. Мә, мақты ғой. Бірақ дауыс шамалы екен. Мә. Қарды ғой. Мә! Неше патрондар? 49. Мана, сен ғой. Ой, мана кісі тез өтеді. Ой, мана кісі ауыр. Снайпер. Не снайпер? Кетей. Ох, жа. Қазір мен таяғы. Террорист, террорист. Үшті қоғамыз деде қана. Ата, алты адам. Алты адам, жеті адам, сегіз адам. Базар жоқ. Базар жоқ. Олардың үш адам ұлт, бізде екі адам ұлт. Базар жоқ. Кәтті әнемен бар көп, кәтті әнемен. Шынайсың. Ой, бай, кәт, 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 бірақ. Ой, кәт. Маңын үйрізі. Ой, екі жейсін! Уф, жаманымды. Мен бүкіл автоматын айырып қалым сонда. Так, біз өлі. Мына біреуіне жабық көрек. Біреу қалды анау! Біреу қалды! Так, так, так. Патрон жинап тұр. Жақсы бұл. Бам! Йос! Снайпер істі ұрттысаны мен. Ииии!
Ой, деп болды. Бір экзамасын бітті бәрі. Вау! Вау! Жоқ! Қылшымен қарып жүрем бәрін, рахаттанып. Ана бұрын, бір соққым өлді ғой. Дай. Ой бай, өліп қалды ғой. Мәз аңырпыз. Мәз аңырпыз. Мәз аңырпыз. Осылай қылшымен де өшірін жақты. Өсіз жүрген жақсы жақты. Ой, бай! Мұнда бұл бұл қол адам. Туа мен жаныма дейді, жаныма. Жангелді ол жан. Дай, мұнда көп сөйлет адамдар, білем мен. Жоқ, бұл жәріп есекен. Уф! Дай. Қарсы үшіне ол көмекке келіп оқылар. Қалай? Қалай? Өлтіріп тұсат. Оу. Шет. Тәп, онда болды мен. Снайпер сағаты алып кішкене. Ой! Ой! Кет. Ана біреу отыр. Ух! Мен тек жұдамын. Қайда тағы? Мен жермен жүріп көрі жағамсар жоқ. Қайда? Ой, жаңа біреу көрдім. Ух, жоқ. Менің жақсы сияқты ол. Менің жақсы ол. Әкетей. Әкеттім. Құрып көрем соны. Тапсақ. Артыңыз дәмес бі? Ол мен ағатыр. Әкет қырып тұстамыр. Пісті әстін жүру. Ой, бай. Кет, кет. Қарамаш, қарамаш. Болдым, сөйдет маған. Ос қарамаш. Ой, бұл қарамаш. Ой, бұл Қайырлы адыға қиынды. Біз өтті қонтыр-тыр-тыр-тыр-тыр-тыр-тыр-тыр. Бұл қарама, қарама, қарама. Бау, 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 бау. Мұнымыз уақыт алады. Ой, бай! Бұл-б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 ұ
Gente, mantém ninguém. Tac. Cambar. Ah, aqui é a ranga lata. Ai, né? Ui, tá lá, mãe. Uau, tá tudo louco. Nossa, mano.
Бәй, екеміздің батырауымыз өзірде. Ух, мұнда бір батырау. Бір отыр. Ой, кетей. Ой, неткен осындай шатылыт. Ой, малардыр. Малам айтам естелік тұра. Бәй, біз айтыпсың басынай бері. Снайперлар. Ух, ой. Ой. Жазет. Достар, осыған мың лайк жинайық. Сонда жаңа видео шығады. Сіздермен болғанмен қазақ қызық. Сау-сау.